Kohhran din Chhan le Kohhran Thurin buan suate buan sino ni Chhandam na Kohhran Thurin buan suate pakhat na pathian thiang hin som kim thil zong som siam tu vong tu le op tu chu pakhat chaw ma ama chaw chu pathian pia tu ni ti kan ring pani na pathian pakhata minung pathum an oma pa le tharau thiam min chu pathian som kim na chuan anin tu setani ti kan ring pathum na pathian le thabu tu thum thui le tu thum thar hi pathian tho khuma pe kania hele thabu a hian pathian da Christian karin le ti tur chu chuan ni ti kan ring palina Iswa Krista chuan pathian le mishing an ong papa ama chu pathian le mishing takani ti kan ring pangana kanu le pa masa de chu atira suar kai da sia man dia an thui lo na wangin an thiam hin na le an lim na chuan hauta an thu na wang chuan ni song ni sual na kan suwa kan lo ni ta pathian thin tur tu re po kan lo ni ti kan ring paruna adu apiam ten Chhandam na ne thina Thurin lan bai suwa Krista chuan athi na le athole dai khope bum tam kan na siam ni ti kan ring pasarina kan lan bai suwa Krista ringa pathian na suwa sim le tharau thiam him siam tharom te chu khomai na thiam chan ti na sara Chhandam in kanom theni ti kan ring pariat na Krista Chhandam na cham tu chuan ama siap na ni ti kan ring pakwana rin tu chu pathian khomai na ka ta rin na thatsanin athol bo theni ti kan ring somna rin tu chu khomai na fa Chhandam le tharau thiam him baptisma changa Krista atala ma thang lianin ati thiam him fam kim theni ti kan ring som pakhat na tharau thi theilam na te tak sa thole na te khofe to pa mitin ta na raw re puite mi fe te ta tu na him na le mi sual te ta tu na shem na to theilo te omani ti kan ring som pani na sacrament tui baptisma le lan pa san ria hi pathian le ka pathian him sirtir na chuk lo pathian thong le na to mi singa alam suana anung soi tura kanin pe na le Iswa Krista to na kan thong pui na kon suan na en ti na ni ti kan ring